Perkenalkan, kami mahasiswi dari Stikes Paharian Malang, Prodi D3 Kebidanan, semester 5. Di sini saya Nafi Indra Permatasari dan di sini ada teman saya Vilnadia Panda. Di sini ada teman saya Nur Astina dan yang terakhir ada Meli Susan Melinda. Di sini kami akan menjelaskan kepada bunda-bunda semua bagaimana cara melakukan pemijatan bayi dari atas kepala sampai ujung kaki atau head to toe. Di mana nanti dilanjutkan dengan pemijatan bayi dengan batuk pilek. Simak videonya ya bunda-bunda. Baik bunda-bunda yang ada di rumah, di sini saya akan menjelaskan pengertian dari pijat bayi dengan batuk pilek. Nah, pemijatan bayi dengan batuk pilek itu merupakan tindakan sentuhan untuk melegakan hidung, dada, serta saluran pernafasan. Nah, teknik ini tuh bukan pengganti pengobatan medis ya bunda-bunda ya, tetapi teknik ini tuh merupakan untuk meredakan kondisi batuk pilek dan juga hidung bersumbat.